Priscilla. Sing masuk karpet mati sih. Nyemlatik. Nah, Priscilla. Woi, oh, mantep loh. Wah, wah, itu perjalanan nang dah. Wih, Déwa Ratu Agung. Basang béda caplok toké celepuk makan kedondong pisang kelod paling oké tepuk tangan dong. Sira ten tepuk tangan tunas icang titiang ring Ida Batara. Pang gelem angkuk-angkuk molas lemeng. Pi. Tanggal 29 orina mai tanggal 30 besu. Nggih, perkenalkan titiang Cengal, Pak. Asal titiang saking Bangli. Ubin titiangé main guli. Sambilang nyelek. Wah, bajang-bajang. Aman mau misi i, nyelek remote TV. Om Swastiastu semeton sareng sami, punapi gatra? Nggih, men gelem ngop namo. Ini jag luar biasa gumi ini lo. Tumén ngambil mai tu. Ibu itu mula protokol kesehatan. Salu apa gigi ini umpuang. Uling tuni nganggo masker tu, ne pingsan ada engkah. Luar biasa lo, betul nih nomor tano kan dia. Jam 12 mana man pesu. Orang pura kino ben aja oterak yang oleh Bangli meriki. Jak anti mat jadi ngibur luar biasa. Wih, jak sengado cara gome di pisang. Mara tun uli mau apa dana uli mobil lebih niki pura kino nggih. Nggih, men tiang pecalang sih milu menjaga diri. Pura kino niki nggih, pura kino niki lurus, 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 lurus. Mriki, mriki, mriki. Kira-kira nu di jalane pecalang di jeroan. Pecalang ngalam mriki, mriki. Tas sing ada, nu sandal sing ada. Mara tun bocah pecalang luar biasa, tepuk tangan numun. Pokoknya jak kengken ban ne premone pang nganti ben mani jam 4 semangat. Jang pang payu pekan kayu ambu bawa pedagangan. Aduh. Mriki, mriki, mriki. Oh, ali aku tongos up aja dah. Bener dah. Aja dah. Oi, onen negak, onen mano beteko wedang, onen teko jajo, onen teko aqua, onen siup bet telah ilang. Benyo. Onen manegak pi Dewa Ratu Agung mriki dumun Bapak Pragina nunas. Yen cara di Bangli, suud nunas nak mulih tiang, wéh. Yen sekadi driki ni nak nunas dumun, pas nunas tiang mriko luar biasa. Cek makejang, wadahe sing ada misi apa nu. Yen seka gong yen nyen lahang. Tuh, Bu. Kéwala maan sisan saté no, lawar no. Cek wareg basang tiang, pokokné suksma semeton titiang sareng sami. Dumadak-dumadik wénten wali malih, prasida titiang aturang ayah. Pin sada ada luar biasa, pokokné nu liu luar biasa. Ida Betara luar biasa, ngadeg batu selam makejang, pi Déwa Ratu Agung di pojok ada WC sing misi pintu. Dan maksud tiang ada pintu nyededek mulu. Kadén asing misi pintu, ternyata dop pintu. Pintunya dop, kéwala yéh sing misi. Aduh, yang penting nyak kedék, imun tubuh meningkat, astungkara corona hilang, iraga seger ajak makejang. Hei. Pragina bena keranjang, pesuang iba ancing, tiang ajak timpal lagi. Kuluk. Arigato. Ari siti rumadi. Hei, hei, hei. Wakari, wakari mas. Hei, hei. Ya aku ya kura-kura. Aduh, ya kura-kura. Lah segar. Panas dalam. Yang sing ngegamel. Ci ada sisan-sisan tamu ci mai. Yang berpikir dia sing gamel namun ini. Tak tabuang kalau ya ada tabuan nih, Pak. Nah, mengasuh, mengasuh, mengasuh. Ci mulai besik ada pragina cara ci. Sing artiné bang mengasuh, mengasuh. Saja. Uling semalu pi Déwa Ratu, uling pidan koné sing taén ada anu ngonyéng-ngonyéng nu. Konyo makejang kéné mau balik apa madan ngonyéng nu. Wah, aku nepokan kok. Tepekin. Jeng, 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 jeng. Ada lucuné, Bing. Ada lucuné, Bing. Pi pecalangé ngapa, ngapa? Pecalangé ngapa jan? Yang berpikir tuh. Bing, ini pecalangé ngapa jan? Kemu. Yang seru. Luar biasa. Bingung awak aku ngigel ini. Tepuk apa jan ini tanda L tuh jan. Biasanya ijo-ijo nak juan apa ada nih? Juan. Jan. Tuh jan L apa nu? Dua kok kelek gitu. Eh, tapi luar biasa ini, ini. Yang bicara nih. Pisang klot. Adi pisang klot. Oh. Sing maan sekali. Sing maan ngalih kéné ajeng. Ui. Wah, sudah pas gereng, cres, berjalan. Jalannya gini, ada satu lemur itu. Begitu ada jalan bedik. Nah, ini lot nih. Lot nih. Lot nih, kita keren, Pak, Pak. Dados iki liwat nih. Ah, Honda dados, Pak. Honda dados, Pak. Oh, canggih nu, pating. Adi gitu. Mio, cang apa Yamaha, no? Sing itu. Inak tua-tua tuh motor tuh pasti Honda orang. Oke. Honda, odol, cici. Mau banding. Apa gitu? Marok tadi tempat siring, lah, lagi motor cangé. Mah, sing persiapan sih, Mai. Kéngkén tuh. Lah, lagi motor cangé. Begitu berjalan sih, Mai. Sing dandan cang motoré. Uli Tampaksiring ke dini ci dandan motor. Sing uli samping cang dandan motor. Lengis cit lah. Di Tampaksiring, pangkat ci ngaturang ayah dini. Uli Tampaksiring ke di Pisang ci dandan motor. Sing uli samping cang dandan motor. Yén uli Tampaksiring dandan ke di Pisang amat dandan kikil cang itu. Ci berpikir nah, ké. Aduh. Tapi nah, perkenalan lu, Pak Haji. Inggih, ida dané titiang sareng sami. Nggih. Iriki ring Banjar Pisang Klot. Inggih, nama titiang Cenir Lengkong bin Gedé. Oh. Ah, yang di Jawa kan Muhammad bin Suleha. Yang di Bali kan, model, Cenir Lengkong bin Gedé. Artinya adan keturunan, Ci. Adan keturunan. Alamat, Ci. Inggih, titiang saking Bangli. Bangli Banjar, Ci, ya. Ah, Kemang Bertut, Lot Kayuanggo niki. Nah, nyén nawang bin mani semetoné dini di Pisang Klot kar melali si umah, Ci. Ada ciri-ciri. Ijo anu, jalan itu. Lodang anu di Kayuanggo. Tampaksiring aja anu malu. Ah, jalur ke petak. Ah. Di itu. Ciri-ciri umah Ci nih. Ih, cang sing demen sombong. Kéngkén. Ada angkul-angkul masam. Angkul-angkul masam. Isi garase mobil. Garase mobil. Mobil dogén nenem. Wih. Apa kéto? Innova, Inopi. Ngelah bapa mobilé to. Pajero. Pajero. Mémé ngelah masih. I Mémék. Mémék. Oh, to. Ci mula ngaé-ngaé. Angkul-angkul masap. Misi garasi mobil. To umah ciné. Sing dajan to macam. Ada umah bedég sik. Misi cicing kacang. Maruket cicing kacangnya mau. Ih, luar biasa cicing cang. Aduh. Tapi cang makelo ngoyong di Jawa, cang. Wah, bin, ci. Oh, di Jawa cang makelo ngoyong. Oh, sebelum ci ngoyong jumah di Jawa, ci. Dija to? Di Banjar Banten. Kecamatan? Bokoran. Kabupaten? Canang Yasa. Provinsi? Aturang buka pura. Tapi menyinggung aturang di pura jani, Ngar. Mara maan muspa, jangan jeroan pede Agung, semetoné dini. Ngaé gebogan, bakti ring Oh. Sesida-sida apa atur. Wih, di désan cang to lén atur-aturan di pura. Kéngkén? Yén pidan soroh sotong, salak, biu, manas, kanggo. Yén pidan? Jani ba berubah. Apa? Pocari. Ale-ale. Wapita. Wih. Yakult. Wih. Jero mangku doké ngantep lén di désa cang to. Kéngkén tempat mangku né? Ratu Betara Betari niki ngaturang canang yasa marapan antuk alali sareng téh gelas. Yéning Ida Betara lungsan panas dalem ngiring minum larutan sané kabar cak padak. Ida Betara di duur ngraos. Kéngkén ngaksi Ida Betara? Kalau saya minum dua. Yakult. Yakult, Duk. Yén téh pucuk bin atur-aturané, kano-kano Betara pucuk, pucuk. Tuntung sing téh green tea atur-aturané. Kéngkén? Yén téh green tea pasti kéné Ida Betara. Cik, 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 wah, wah. Ci ulah. Tapi dini ring Pisang Kelod. Luar biasa, ngajegang seni dan budaya Bali. Semangat ngajegang seni dan budaya Bali. Luar biasa, tepuk tangan. Nggih. Dadi raga nutin zaman, tapi jangan sampai melupakan tradisi yang udah ada, yaitu seni dan budaya Bali. Weh, betul, anjir. Pang sing cara di désan cangé, Tres. Eh, dong, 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 ayo balih dong. Oh. Wah, dadong sing mau balih, lakar balih sinétron. Aduh, nak cenik, weh, neng, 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 ayo mau balih nih. Ijo ke pura. Ah, cang sing mau balih. Eh, wah, cenik sing mau balih, kita cang, kita balih. Nguél to. Eh, nguél, cenik. Jangan panggil aku nak cenik, Paman. Namaku Sipah, gitu aja. Wih, luar biasa jawabannya. Aduh. Eh, malu, malu. Nah. Ci koné ngelah tuna. Ada orang-orang. Nah. Ci gitu, ci. Ini jagoan apa? Jangan. Ada orang-orang. Nyén to? Hah? Lah, ada orang-orang kan turun. Nah. Anak marok kecek to. Nyén to? Mén Meri to. Cek, cek, cek. Ijo jané to pecalang to, jané, ijo jané. Ada, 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 ayo, ayo, ayo. Oh, Mén Meri, ku sayang padamu. Telah lama tak jumpa denganmu. Mén Meri, Mén Meri. Di sini aku menunggumu. Mén Meri, Mén Meri. Oh, Mén Meri, oh, Mén Meri, ijo ené. Mudah sing aduh ngenah Mén Meri nah. Siapa sira sané nemuang Mén Meri? Kowe dadong to di duur, kowe rato. Kowe amat jané to damuan sing. Tegakang man. Dia takutin di kedé itu, butuh kan peka-peka dulu. Aduh lucu nih. Mén nya dadong to. Kik, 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 kik. Pekak to cepat. Kak, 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 kak. Makelo hiburan lucu nih. Kik, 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 kik. Dengan di samping. Cek bawah gitu dadong. Anu di samping to lén to. Kéngkén? Buah kedongdong, buah dapdap. Artiné? Di dadong ditu ngundang. Tapi kéné, ci harus ngalih tunangan sih. Cang, Mén Meri, cang bang to. Sing ngalih tunangan. Oh. Oh, ngalih tunangan. Cang, cang ngalih tunangan. Pang cara kurenan cangé lah, kayak. Ci sebenarnya. Wih, cang mau ngelah kurenan, cang. Mén Meri nomor kuda loh. Terus si tunangan lah. Pantes semangat sih main. Betul, ci harus ngalih tunangan. Kéngkén to? Pang cara kurenan cangé. Kéngkén? Ciri-ciri lén kurenan cangé. Ci kan nawang jelema jegég. Cantik. Mata sipit. Cino. Sing jereng. Sing demen bedingwang munyi dini ditu kurenan cangé. Kalem. Sing bongol-bongolan. Apa pun ngomongang anak sing pati demen kurenan cangé. Kayak gitu. Kolok ya. Sangka komplit. Ada menu komplit kurenan. Makanya ci ngalih kurenan tuh milih. Oh, cang sing dadi milih. Sing dadi milih pemahan kurenan, ci. Yang cara cang iki cocok. Yang cara ci pokoknya tuh milih. Oh. Biar yo jegég asal sugih jeg kanggoang. Tuh milih. Oh, milih tuh. Sing diseken. Ané makawat gigi ya, Lé. Nah. Dadong tuh makawat gigi apa sih? Air ada, dadong. Coba dibeten balik kuku. Sing ingin makawat gigi kan luung tuh. Kéngkén? Gigi aja dijaga apalagi hati. Diolas, édéngang, édéngang, makawat gigi. Dadong tuh makawat gigi apa sing tuh? Tapi bingung bisa yang makawat gigi. Lah, aku bingung nih. Kemudian ya. Yang makawat gigi, gigi ini besi. Nah, ditumpuk landepé lantas. Masa gigi jangan pejati. Jangan gantung-gantungan, sing cocok. Sing cocok. Ruwet. Ruwet tuh. Oh. Nah. I anini. Ayo. Dibaca babi. Aka uku. Dibaca aku. B A B I. Dibaca babi. Kalau digabungin. Aku ini babi. Cang sing orang. Adi ngaé gendingan tuh nu idep tuh. Adi cang babi. Cang sing orang, cing orang. Sing cocok tuh. Aka uku. Dibaca aku. I N ini. Dibaca ini. B A B I. Dibaca babi. Kalau digabungin. Ini babi aku. Ya, coba kan, Bu. Ini babi aku. Ini, ini, ini. Tadi cang babi yo. Nya, karo babi. Tapi né, kéné lagu ijadané. Cang nak gelem-geleman, ya. Makanya harus énggal-énggal itu. Cang mau manut si Jepang. Kita nawang cang mau gelem-geleman. Tidak kan cang gelem, cang. Oh, jani bu séhat jani. Jani bo pidan taé lah gelem. Ijo mubah dong. Dulu saya menderita kencing batu. Setelah saya berobat di klinik dongkal, kencing batu saya hilang. Saya bisa kencing semen, kencing genteng, kencing betaku. Jadi saya bisa membangun rumah. Terima kasih klinik dongkal. Lu klinik itu hidup lu. Ah, nu mau buka tuh. Ya, tidak klinik dongkal, makanya sakit lagi. Oh. Kencing manis, sakit tuh. Manis jadi kencing bakar, kencing pahit. Jadi bisa. Men, malu. Ci jeng mau kelo sing ngandepuk deh. Hah? Uling bulan Maret ci sing ngandepuk. Eh, ci sing nawang. Nu ci magaé. Cang magaé kurenan cangé. Waduh. Hébat ci. Jani cang, cang jani magaé di kantor polisi, cang. Woi. Dadi intel. Asing. Dadi polisi. Sing. Tukang parkir. Sing. Man. Nah, tukang luluh, cang. Kantor polisi renovasi, lho. Cira di kuli. Kurenan cang di rumah sakit, ini. Hébat. Apa ci kuli kurenan cini hébat. Bidan. Sing. Suster. Sing. Perawat. Sing. Man. Opname. Ci kurang opname ké bangga. Ah, wih. Sakitnya komplikasi dong. Apa dong? Krék bulenan gusul. Yang komplikasi, ginjal, lambung, paru-paru. Ini krék bulenan busul. Cang lah obat nih. Apa dong? Bén mani meli Indrin, ci nawang Indrin ci. Nawang. Campur és tok. Tuh bebang kurenan ci. Segar. Ing bangko. Ci ngawak. Ci sek. Nih jadah nih ragoné. Nah, né pregina bén kerobelah. Rangda bén kutus. Sing pang taén kanti jam 4 alon-alon. Mani peken kena bak siring. Langsung kayu ambu. Ngadep dagangan. Ané jani adané raga di Pasar Cau. Asing. Ngulek-ngulek. Kadang di abang buran, di pura, di pasar.